Stamattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono svegliato e ho trovato gli invasori. C'erano Salvini con Berlusconi, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Con i fasci della Meloni che vorrebbero ritornar. Ma noi faremo la resistenza, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Noi faremo la resistenza come fecero i partigiani. Oh partigiano, portali via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portali via come il 25 aprile.